Esente z'okukora oruguuto oru zishashwire gavumenti ya Uganda kurabira omu puroguraamu ya Road Maintenance Grant erikwiha sente omu z'akahumbi kamwe ez'okushemeza emihanda yaakuba yaasiisirwe. Omukoro gw'okutongoza okukora oruguuto oru gukoreirwe omu Kitookye Trading Centre omuri Mabira, Rwanyamahembe omu disiturikiti ya Mbarara. Oruguuto oru rwine kilomita 13. Turiyo nituza kurukora ebi barikweta periodic maintenance, oru n'okuruhunduuza omu muringo omuhango kandi niruza kumaraho miriyoni 400 kandi esente ezi n'eza Purezidenti Museveni ezi yaahaire buri disiturikiti biriyoni emwe arikurabira omu paramenti ya Uganda. RDC wa disiturikiti ya Mbarara, Aime Kateera Turyabagyenyi ashoboreire ngu gavumenti neija kubakorera oruguuto rurungi kandi nk'abantu ba buriijo baine omwoga gw'okureebuuza omurimo ogu. Abakwenda kuguza maramu esente zigire ki? Nahabwekyo ka ntware omugisha ogu omu iziina rya His Excellency the President ou ndikujwekyera aha n'omu iziina rya gavumenti ya Uganda okutongoza okukora oruguuto nduru orurikuza kumaraho miriyoni 400 orurikuza kuruga Bwizibwera, Mabira, Kitookye na Rwenshango. Turyabagyenyi arabwire abarikwigaza enguuto ngu nibataho emihanda erikutaaha owaabo aha muheru amaizi gatimba emihanda ngu n'obujunaanizibwa bwa LC1 okutandikaho oburungi bwansi. Aba abantu ba buriijo aba purojekiti egyo nibo bariize kuba bari ba kareebireebi ninga ba monitors ba purojekiti egi erikugyenda omu maisho ahabw'okuba nituba twagibakwatsa omu ngaro okureba ngu baagireeberera yaaba eyaabo. Chairman wa disiturikiti ya Mbarara, Didas Tabaro ashoboreire ngu bakozire oruguuto oru ahabw'okwenda emishuburo na munonga ey'enguuto egyenda omu maisho. Kandi oriigaza omufuregye ou karatandi bakaigura omufuregye kuraba omu rutookye rwawe, iwe okagwigaza, nibaza kukukwata, ku baraakukwate nabwo tindakwemererere. Mbwenu niinyenda ngu tukibahabure kare bamanye ngu n'omurimo gwabo kureeba ngu gavumenti ekaba yaakora oruguuto baarureeberera kurungi. Chairman LC5, Nyowe okufa nainga okukurondera akaruru, okukwehanikaho nkaba niinyenda ngu onkorere eby'entunguka omu seero. Hati obu waabikora, entasya yaitu ekabonera, ebitookye byaitu bikagyenda, abantu bakatunga obuheereza, ahabwangye nyowe nimba naashemererwa. Gashakwa Nyine Fred.